Йӧршын сокыр да начарын ужшо еҥ-влакым велосипед дене кудалышташ туныктат. Тиде паша «Расширяя границы» проект кышкарыште шукталтеш. Тудын авторжо Али Сусам. Самырык рвезын проектшым Росмолодежь фонд сайлан шотлен. Кызыт тудым илышыш шыҥдарат. Ик тыгай занятийыште мемнан съемочный группа лийын. Тений майыште Росмолодежь фонд грантым сеҥыше-влакын лӱмышт дене палдарен. Российысе регионла гыч чылаже 14 тӱжем утла йодмаш пурен улмаш. Сеҥыше-влак коклаште куд проектше Марий Эл гыч лийын. Иктыже «Расширяя границы» маналтеш. Тудын авторжо самырык рвезе Али Сусам. Идея возникла. Проектым возымаште Марина Замкова Марий Элысе ВОС вуйлатышын алмаштышыже виемым терген ончаш темлен. Тылеч ончыч проектым возымаште нимогай опытем лийын огыл. Тудо кузе да мом возаш туныктен. Кызыт тудо кураторем. Мый шкеже чолга илыш кучыш дене илем, спорт дене пеҥгыде кылым кучем. Йолташем-влаклан аэротрубам ончыктымо шуын. Эше республикыште утларак спортым вияҥден колтынем ыле. Тыге Росмолодежь конкурсышко шке пашанам пуэнна да сеҥыше-влак радамыш логалынна. Росмолодежь. Проект икмыняр ужаш гыч шога. Иктыже семинар. Тудын кышкарыште Марий Элыште доступный улшо спортын видше мини-футбол, шоудаун да велоспорт дене палдареныт. Грантын кугытшо 250 тӱжем теҥге. Ойырымо оксан ужашыж гыч кок велотандемым налмеке, практика занятий-влак тӱҥалыныт. Ешараш уто огыл, мемнан республикыште улыжат кум велотандем гына. Елена Веселова, мутлан, кажне занятийыш кумылын толеш. Вашлиймашым чон вургыж вучем, манеш тудо. Мне пешкон яратым велосипедеш катаяш. Кына мӹнь изи ылынам, мӹньӹн ылын велосипедем, шӹнзӓм ужын лучшерӓк катаенӓм, весӹвлӓ сага, весӹ тетявлӓ сага паштекӹштӹ кыдалыштынам. А кӹзӹт мӹнь шӹнзӓм ак уж, ну, остаток зрения улы, а так шӹнзӓм де ак уж. Мӹнь даже тумайыделам, что мӹньӹ кынам-гӹнят велосипедӹшкӹ шӹнзӓм. Мӹнь техень восторг, техень, мне даже келесен, техень удовольствие дон мне катаем велосипедеш. Кумло утла участник тыманмеш проектын участникше лийын. Каласыман, нунын коклаште велосипед дене тылеч ончыч кудалыштше да йӧршын кудалыштдымо-влакат лийыныт. Ой, нет, я не поеду. Сейчас, подождите, встали вот так, все? Да. Я готовы? Очень боюсь. И баланс держите. А, я очень боюсь. Теве тыге кажне гаяк участник дене занятий тӱҥалын. Волонтёр-влаклан але вес семынже эше пилот маныт, кугу пашам ышташышт пернен. Ончыкташ да умылтараш кӱлын. А кызыт участник-влак лӱдде кудалыштыт, палемдат волонтёр-влак. Нунын дене кок пилот пашам ышта. Какие сложности бывают? Могай нелылык дене ме тӱкненна. Кӧ ик ганат велосипедыш шинчын огыл, нуно педальым кузе пӱтырымым пален огытыл. Чыланат шеҥгеке пӱтыреныт. Тыгак, кунам велосипед изиш шӧрынак лиеш, чот лӱдыт ыле. Тидым кораҥдаш манын, ме ончыч ласкан кудалыштынна. Тунемын шумекышт, мый, мутлан, педаль гыч йолем колтем да шкаланышт пӱтыраш йӧным пуэм. Лийын тыгаят: мый педальым ончыко, а нуно шеҥгеке пӱтырат. Али, мутлан, изи годымжо кудалыштын, сандене тудын дене куштылго. Велосипед дене кудалме годым тӱҥ правил: ме икте-весым шижшаш улына. Арам огыл тандем маналтеш. Велотандемын пешак келша кудалышташ. Ваш-ваш полшена, зрячий, незрячийлан кудалыштына. Тиде мемналан пешак келша. Тажалыкым мемналан пуа. Кид йол пеҥгыдырак лиеш. Проектын черетан этапше икэн вучымо да ӧрыктарыше лийын. Тудым участник-влак кужу жап шарнен илаш тӱҥалыт. Нуно Озаҥышке миен коштыныт, а тушто тыглай гына экскурсий лийын огыл. Нуно аэротрубаште чоҥештылыныт. Шукыштлан тиде икымше да мондаш лийдыме опыт лийын. Тушто мемнан пешак чапле, ты прям такая экстремальная или вот ощущение полета, как будто парашют гычын чоҥештым гай. Ончычын пешак шучкыракын тучын, а вара уже кунам пурен на трубашке, уже все. Пешак, ну, чапле. Эмоции не передать словами. Такое ощущение. Ынде мы вот готовы и парашют дене чоҥешташ. Ребята не сидят на месте. Проектыш ушнышо-влаклан пеш келшен. Тӱҥжӧ нуно ик верыште огыт шинче, эре движенийыште улыт. Икте-весе дене кутырен, кумыл нӧлтеш. Велотандемыште тыглай огыт кудал, тушто педальым пӱтырыман. Тыгак тупрӱдым кучыман. Аэротруба юж дене чак лийын, шкем кучаш, шекланаш виктаралтын. Мыйын шонымаште, мыланна таза илыш кучыш дене илыман. Паша тидын дене огеш мучашлалт. Проект 233 ий тӱҥалтыш марте келыштаралтын. кышкаралтын. Тудым вуйлатыше Али Сусам палемда. Участник-влакым йӱкаҥдыме волейбол, дартс да ӱстембал теннис вуча. Икманаш, тазалык шотышто эмганен вияҥше еҥ-влаклан спорт гоч кумылым ончыктышо, таза илыш кучыш дене илаш виктаралтше проект эше шуко шижмашым пӧлекла.